Prome Minister Mike Eman ta bisa cu presupuesto 2014 ta un refleho di iniciativanan cu a tuma pa garantisa crecemento economico. E tema di discusion ultimo lunanan ta e cortamento di gasto di gobierno. Pa algun esaki a tuma un forma exagera. Caminda cuminsa a corta 100 miyon. Pero pa Prome Minister Eman mester austerisa cu perspectiva pa un desaroyo socioeconomico financiero positivo pa futuro. Ta inevitabel pa remarca cu e presupuesto fiscal 2014 ta pasa Staten practicamente na final di juni. Den otro palabra, 10 luna despues di e fecha constitucional di dia 1 di september di aña pasa. Hopi lat, pa mayoria miembro di Staten. Pa Prome Minister Mike Eman, tin un argumento pa esaki. Apesar cu nos por tin un mandato hopi cla, na 2009 tabata 12 asiento, na 2013 tabata 13 asiento, sin embargo, toch nos a bisa cu nos kier pa decision importante wordo tuma den un bon dialogo cu nos comunidad y a base di esey nos a tuma tempo tambe despues di eleccion pa tur e diferente pasonan cu nos tin cu tuma pa nos bay delibera y dialoga cu partner social, manera gremio comercial, gremio sindical, pa hunto nos yega na tuma decision importante pa futuro di Aruba. Segun e mandatario, cu esaki a pone e base pa di dos termino di su gabinete y pa nan haci loke ta necesario pa garantisa un finansa publico sostenibel. Awe, e presupuesto aki ta un refleho y di resultado di dialogo ey caminda cu decision importante a tuma pa garantisa cu crecemento economico fragil cu nos a encabesa despues di e pior crisis cu Aruba a yega di conoce despues di e crisis di Lago na 2009, cu nos tin un economia ta creciendo, cu nos a inverti grandemente den recuperacion di poder di compra di nos conciudadanonan, cu nos a crea un clima di inversion, cu caminda tin confiansa trobe, tin un perspectiva pa futuro di Aruba. E prome mandatario ta admiti cu ta trata aki di un tarea importante, cu ta exigi hopi curashi. O cual mi kier felicita tambe e minister di Finanzas, señor Juan David Eroskin, pasobra no ta un tarea facil, ta un tarea cu caminda continuamente, hunto cu colega minister, bo tin cu yega na haci e austerisacion, yega na planeamento, hiba e deliberacion tambe cu partner social, cu ta forma parti di e totalidad di austerisacion cu nos mester haci, pero un austerisacion caminda cu e perspectiva ta keda un desaroyo social economico positivo pa e futuro di nos pais y esey ta un diferencia hopi grandi cu nos a mira den pasado. A tuma pasonan cu mester garantisa un desaroyo husto den tur sentido di palabra. Nos ta contento, e pasonan aki ta hopi importante, e reforma ta hopi amplio y hopi profundo y esaki ta e base tambe pa e siguiente 3 aña nos tin finanzas publico stabil pa asina e desaroyo economico por continua y cu e recursonan cu nos ta gana di un crecemento economico nos por sigui percura pa scol, pa nos muchanan, pa cas di nos grandinan, percura pa esnan cu handicap por haya un yudansa y pa percura tambe pa e cuido medico di Aruba drenta den un fase nobo den su historia. Giovanni Müller, Noticia di Anochi. Prome Minister Mike Eman ta bisa cu e reforma social y su discusion a tuma tempo, pero e ta kere cu awe tin un base solido cu perspectiva positivo pa futuro.